Kâo wĕ kâo wĕ, anai lĕ ñu mă kâo. Biă dah ƀuh kâo wĕ mă bruă anŭn čang kâo dơ̆ng ur, 2018 anai wĕ. Ƀuh ƀôn đa, ƀuh mă thun, ƀing sor, kơmăt thun. Jing tơ ƀuh hăng kâo anai wĕ jing dua čô tơ ƀuh hăng ba. Anai yơh, ƀăng jing anai kâo wĕ. Anai mă bruă ta cộng sản Việt Nam, jing dua anai pai ñu. Jing anai, Ia Drao, Krăm Drei Hrơi Teh. Lu drei lăng, jing anai, jing drei brei, drei pui, drei đaŏ. Hlăp čưn biă blŭ tăm năng mơ̆ mơak ôh tơ tăm ênguôt ôh. Snei. Kâo mơ̆ anai ñu. Bơ ih, anŭn anai. Anŭn kâo hĕ ih dăp. Bơ ih rai kơ anai, anŭn tơ ih čang ih rai. Kâo rai tơ anai hă? Kâo rai tơ anai bĕ. Kâo thâo dŏ kơčăng mơ̆. Ƀu thâo truh ƀơi anai. Yua ih mă tơlơi čang ih dưi truh ƀơi anai. Rai čưn. Ih rai čưn ah. Rai čưn. Ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ mơ̆ lu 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 prai. Bơ ih, wah, anŭn tơlơi ih rai tơ anai lĕ. Anŭn tơlơi ih čang. Biă ƀă ƀui. Anŭn tơlơi ih čang. Bơ ih tơ. Biă ƀă ƀui. Bơ ih yang.